«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Расследование. Тикшереү. Возобновить расследование. Яңынан тикшереү. Возобновить расследование. Яңынан тикшереү. Генеральная прокуратура России возобновила расследование уголовного дела, связанного с расселением ветхого жилья в республике. Рәсәйҙең Генераль прокуратураһы республикала иҫке торлаҡтан күсереү буйынса енәйәт эшен яңынан тикшереүҙе башланы. Генеральная прокуратура России возобновила расследование уголовного дела, связанного с расселением ветхого жилья в республике. Рәсәйҙең Генераль прокуратураһы республикала иҫке торлаҡтан күсереү буйынса енәйәт эшен яңынан тикшереүҙе башланы. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».